Ma kõigepealt võib-olla pööraks tähelepanu mõnedele numbritele. Et sellel kevadistungjärgul toimus meil 65 täiskogu istungit ja 18 infotundi. Peaminister tegi 4 poliitilist avaldust Riigikogus erinevatel teemadel. Siis oli meil 7 erinevat ülevaadet teadus- ja arendustegevusest ja kultuuripoliitikast ja Eesti julgeolekupoliitikast ja nii edasi. Toimus 5 olulise tähtsusega riikliku küsimuse arutelu, mis olid kõik väga, väga selliste päevakajalisi ja olulisi teemasid käsitlevad. Ja kui me vaatame siis eelnõude osa, siis Riigikogu võttis selle kevadistungjärgu jooksul kokku 63 eelnõud, mis said siis seaduseks. Ja nendes 49 puhul algatajaks oli valitsus ja 13 puhul Riigikogu. Nii et nagu näete, suurem osa on tulnud valitsuselt, aga ka Riigikogu ei ole mitte käed rüpes istunud. Ja kui vaatame siis neid menetlusi, millised komisjonid siis kõige rohkem on eelnõusid menetlenud, siis esikohal on julgelt rahanduskomisjon, kes on siis menetlenud peaaegu 24% kõikidest seaduseelnõudest. Nii et kokkuvõttes tuleb tõdeda, et meie kevad istungjärk on olnud väga töine. Tõepoolest pandeemia, koronapandeemia, mis ju terve ühiskonna ja mitte ainult siin Eestis, aga ka mujal maailmas segi lõi. Eks see jättis ju ka meie töösse tugeva märgi. Aga Riigikogu tegutses katkestamatult edasi. Komisjonid said kohe minna üle elektroonilisele kaugtööle. Täiskogu pidi käima istungitel koha peal, selleks seaduslik võimalus puudus, et korraldada kaugistungeid. Aga tänaseks oleme me selle vastava seadusmuudatuse vastu võtnud. Kevade või suve jooksul töötatakse vastav elektrooniline süsteem välja ja sügisest oleme me valmis sarnaste olukordade puhuks, kui Riigikogu ei saa füüsiliselt mingil põhjusel kokku tulla, et me oleme võimelised siis tegema seda üle Eesti, nii kuidas siis keegi Riigikogu saadik on. Minu meelest väga hea näide sellisest erakondade ülesest ja opositsiooni ja koalitsiooni koostööst oligi just see kriisi aeg selle algus, kui me kutsusime kokku vanemate kogu ja ühes koos siis juhatus ja vanemate kogu, kuhu kuuluvad kõikide fraktsioonide esindajad. Ühes koos arutasime, milliseid samme meil on vaja astuda. Ühes koos arutasime, milliseid eelnõusi menetleda, millised eelnõud on need kõige ajakriitilisemad, kõige kiiremad, kõige olulisemad. Ja korraldasime ka pideva kontakti iganädalase kohtumise peaministriga, kes andis vanemate kogule siis jooksvalt informatsiooni, lisaks siis infotundidele, ja mis iga nädala regulaarselt toimusid ja kõikidele muudele parlamentaarse töö vormidele. Nii et selles suhtes parlament oli valmis ja me saime selle raske aja ka väga tublilt üle.
Ja nüüd saabub suvi. Eks me näe. Istungeid küll praegu ei toimu. Vajadusel kutsume me erakorralisi istungi kokku, sest me ju ei tea, mis siis kahe või nädala või kahe kuu pärast võib juhtuda. Oleme valmis kokku tulema vajadusel. Ja komisjonid loomulikult jätkavad ju kogu aeg oma tööd vastavalt vajadusele. Nii et Riigikogu jätkab oma tööd ja osaliselt on ka ütleme sellises puhke olukorras, aga alati valmis oma ülesandeid ja kohustusi täitma. Aitäh! Võib-olla siis kollegid. Ja, tere päevast kõigile. On olnud erakorraline tööaasta. Varem sellist Riigikogu tööaastat olnud ei ole. Eriti kui silmas pidada kevand istungjärku. Ja kui ma mõtlen tagasi nüüd tervele aastale, siis kaks sellist olulisemat eelnõud. Üks oli kindlasti pensionireformi seadus, mis on praegu jõudnud Riigikohtusse ja mis Eesti elu ikkagi muudab kapitaalselt ja mis on oluline muudatus ja reform Eesti elus. Ja teine on eriolukorras vastu võetud lisaeelarve sellises mahus ja selliste volitustega ja sellise mandaadiga, mis täite võimule anti, varem ka ühtegi eelarvet ega lisaeelarvet vastu võetud ei ole. Kus täite võimule antakse suhteliselt vabad käed miljardites laenuvõtmiseks ja selle raha ka täitevõimu tasemel kasutamiseks ehk otsustamistase, et nihkus parlamentis täitevõimule. Seda varem tehtud ei ole ja võib-olla tulevikule mõtlemiseks on meil, et kas just sellisel kujul ja selliste volitustega raha kasutamise andmine nii-öelda blankovekslina on kõige parem lahendus. Et võib-olla siin peaks mõtlema, kuidas tulevikus parlamendi roll võiks ka edaspidi olla nende rahade otsustamise üle ja kohustuste võtmise üle riigile suurem. Ja teine suur õppetund on olnud kogu see eriolukorras tegutsemine. Üks asi oli see, millest Riigikogu esimees juba rääkis ka, et parlament korraldas oma töö ümber, me hakkasime elektrooniliselt koosolekuid pidama komisjonides. See toimus suhteliselt sujuvalt minu arvates, kuigi kõik regulatsioonid ei olnud täpselt paigas. Aga me oleme nüüd muutnud ka juba töö- ja kodukorra seadust ja regulatsioonid on enam vähem paigas. Kindlasti üht-teist saab veel paremaks teha. Ja ka suure saali võimalused on seaduslikult ette nähtud. Tehniliselt peame veel valmistuma ja sügisest loodetavasti ka siin on võimalik nii, et suure saali istungeid saab pidada ilma füüsiliselt Toompeale kokku kogunemata. Aga see on selline tehniline pool olnud, kus me saime ka kogemuse, et video teel koosolekute pidamise kultuur ja tulemuslikkus on ikkagi teistsugune kui füüsilistel koosolekutel osalemine. Sellega tuleb harjuda, on võimalik saavutada küll tulemus, aga see on kindlasti teistsugune. Ja teine mõtlemise koht eriolukorrast tulenevalt on see, et kuidas ka eriolukorras, kui on vaja tegutseda operatiivselt, võiks parlamendi roll suurem olla. Et me saime nüüd ühe kogemuse, minu arvates me tegutsesime päris hästi, täitevõimu ja parlamendi koostöö oli hea, aga ma tunnetasin väga paljude Riigikogu liikmete nii opositsioonis kui koalitsioonis soovi ja tahet rohkem kaasa rääkida. Ja seda me võiksime mõelda. Ma arvan, et siin ei ole need võimalused sugugi ammendatud, kuidas ka sellises olukorras parlament saaks operatiivsemalt ja kiiremini tegutseda ja rohkem kaasa rääkida, et alati ei pea kõike delegeerima täitevõimule. Ja nüüd me oleme delegeerinud täitevõimule väga palju ja järgmise poole aasta ja aasta jooksul on väga mitmed otsused, kui eriolukord on lõppenud, on jätkuvalt täitevõimu käes ja otsustada. Nii et siin on meil mõtlemise koht, kuidas seadusandlust edasi arendada ja parlamendi rolli kasvatada ja suurendada.
eriti tahan rõhutada, et ma olen kogu aeg olnud parlamentaarse demokraatia toetaja ja seetõttu arvan, et siin on koht ja võimalused, kuidas seda parlamendi rolli ka sellises olukorras suurendada. Midagi ei ole halvasti, minu arvates kõik me lahendasime hästi, aga mõeldes neid tasakaalu, et Eestis nii kui nii on kogu see elukorraldus väga täite võimu keskne, siis tasakaalustamise mõttes ikkagi parlamendi liikmetena ja parlamendi juhatuse liikmetena peaksime me nuputama mõtlema, kuidas selle rahvaesinduse rolli kasvatada. Nii et see on minu selline lühikene kokkuvõte ja võib-olla õppetunnid ja kogemus sellest, ütleksin ikkagi, erakorralisest tööaastast. Aitäh! Ja aitäh, tere ka minu poolt. Jätkan seda teemat, et see oli tõesti väga erakorraline, eriti kevadhooaeg. Ja see nii-öelda video töötamine on kindlasti asi, mille üle me peame tõsiselt mõtlema. Sest mida oli väga mugav teha, oli kutsuda igasuguseid külalisi eksperte näiteks fraktsiooniga kohtuma ja ma arvan komisjonidesse samamoodi. Seda oli suht palju lihtsam organiseerida, kui see nagu varem on olnud, et inimestega kokku leppida ajad, kõik see kokku panna nagu sobitama, aga selle nii-öelda video ja kaugtöö kaudu on see palju lihtsam. Teistpidi on jälle see, et näiteks fraktsiooni koosolek ei ole siiski mõeldav, et see hakkabki toimuma läbi video, sest see on ju ikkagi täiesti avalik. Me ju nägime ka, eks ole, kellel ei olnud just must ruud silm seal ees, eks ole, seal ekraanil, siis seal vahetuval käisid lapsed ja iga üks on tegelikult, eks ole, seal see on ju, kuidas see kõik, see asjaajamine toimub, et siin kohal on, kui seda, ma arvan, et see jääb ka igal juhul mingid seri olukordades, saab ka fraktsiooni koosolekud ja komisjonide koosolekud teha läbi elektrooniliste tööriistade, aga siiski siin peab nagu mõtlema, et kuskil on see niisugune piir, kus tegelikult ma ise arvan, et nii kui inimlik ümber laua kokku saamine selles formaadis on nagu tõhusam ja parem. See on üks asi. Teine kommentaar, mis mul on see, et mina esindan siin opositsiooni ja muidugi ka opositsioonile oli suur väljakutse see sama kriisiaeg ja noh, oli kaks erinevat arvamust. Ühte siin mainis ka Riigikogu esimees, et tegelikult me ju tegime nagu koostööd, aga eksisteeris ka väga suur arvamus nii, noh, vähem ütleme meie mitte erakonna sees, aga eriti väljapool, et miks te ei peksa. Et miks te ikka vähe peksate valitsust, et ikkagi, noh, aga meil oli see arvamus, et tegemist on nagu suuresti ühise asjaga ja me olime nagu väga koostöövalmid selle koha pealt. Aga siiski ma ütleksin seda, et noh, et opositsiooni roll väärib nagu selles mõttes selgitamist, et see ei ole mitte ainult valitsuse maha võtmine, mida kõik ootavad ja mis ükskord kindlasti tuleb, aga opositsiooni roll ja missioon on ikkagi esitada küsimusi, kahelda, kritiseerida ja ma võin küll täie veendumusega öelda, et meie seda rolli täiesti täitsime nii nagu võimalik oli, et me esitasime neid küsimusi, me kritiseerisime, me võtsime sõna. Ja see oligi, see ongi opositsiooni töö, mida, mis noh, ütleme, võrreldes, ma olen siin Helir-Valdoriga nõus, et mina olen ka muidugi parlamentaarse demokraatia pooldaja, aga vaadake, Eesti Vabariigis enne sõda oli ka parlamendis opositsioon, siis kui oli juba Päts president, aga see opositsioon koosnes 3-4 inimesest. Ja see on sellisel juhul ka praegu Venemaal, kus see opositsioon on marginaalne. Et ta peab ikkagi olema suhteliselt suur ja suhteliselt mõjuvõimas. Nii et noh, meie seda siis rolli endal näeme ja täidame ja siis ka nii palju neid küsimusi esitame, kui just vaja on. Aga nüüd, mis puudutab seadusandlusest tervikuna, siis ma võiksin jagada selle seadusandluse tegelikult tinglikult kolmeks. Üks äär on see, kus tegelikult võetakse seadused vastu üksmeelselt. No täna näiteks, eks ole, hääletati 3 seadust ja minu mõttes seal olnud ühtegi vastuhäält, kõik olid pooled. Ja kus ongi kõik nagu üksmeelsed ja tegelikult neid on väga suur hulk, ma ei oska öelda, kas see on numbriliselt enamus, aga võib-olla võimalik ka, et see, kus tegelikult üksmeelselt võetakse seadused vastu, on tegelikult numbriliselt enamus.
Teise ääre peal on need eelnõud, kus on põhimõttelised vastuseisud ja kus on erinevad maailmavaated ja üldse erinevad vaated põrkuvad ja noh, need on siis, kus see kõige ägedam võitlus on ja kus siis hääletatakse, kus siis noh, loogiliselt valitsuskoalitsioon siis oma häältega otsustab selle asja enda kasuks. Et see on nagu teine äärmus. Aga millest siin ka kolleegid tegelikult kaudselt rääkis, seal vahepeal on üks hall ala, kus tegelikult võiks seda koostööd olla palju rohkem. Ja kus on parandusettepanekud, on väikesed eelnõud, kus ei pea alati olema nii, et jaotatakse tingimata, et kui see ettepanek tuleb või parandusettepanek tuleb opositsiooni poolt, siis ta nii-öelda põhimõtteliselt hääletatakse maha. Me nägime seda eelarveprotsessis, kus meil oli tühised ettepanekuid ja mitte ükski nendest ei leidnud toetust. Ja noh, võtame kas või eilne hääletus, kus meil oli ka väikene eelnõu, mis ei oma erilist maailmaajaloolist tähtsust, et lühendada arupärimistele vastamise tähtaega. Jah, seal on niisugune vaidluskoht, kas see põhiseadusse sobib või mitte, aga maha hääletati see ikkagi sellepärast, et see tuli opositsioonist. Nii palju me kõik seda keelt oskame lugeda. Nii et seal kohal mina küll loodaks ja mul on niisugune tunne, võib-olla muidugi ma olen ka nii-öelda, mul tundub, et vanad ajad olid ilusamad, kus vanasti tehti sellist koostööd nagu rohkem, et minu soov oleks küll see, et me selles just selles vahepealses alas fundamentaalsed asjad, probleemi ei ole probleemi, aga seal vahepeal on niisugusi, kus meil on tegelikult ruumi suurendada seda kompromisside tegemist. Ja ongi kõik, aitäh! Aitäh, juhatusele, kas on küsimusi? Korol. Siis küsin Tiina Jaatsen, aktuaalne kaamera, et mida teist iga üks peab olulisemateks eelnõudeks, mis me sügisesse ei ole? Võib-olla juhatuse esimese autoga. No eks neid tegelikult eelnõusid on terve hulk, mis ka sügises läksid, aga sellised kõige kiiremad, kõige olulisemad asjad me saime siin viimaste nädalate jooksul ikkagi vastu võetud, et meil läksid istungid väga pikaks, esmaspäevalgi olime keskööni siin, et ei oskagi praegu eraldi ühtegi eelnõud välja tuua. Võib-olla kolleegid oskavad paremini täpsustada. Sügis on eelarve. Just. Noh, kindlasti, jah. On see kõige tähtsam üldse? Eelarve kindlasti sellepärast, et nüüd eriti, kus me teame, et majanduse olukord tulenevalt koronakriisist on ette arvamatult muutunud, saame näha, mis suve jooksul toimub majandusega, aga selge on see, et kõik need riigieelarve strateegia plaanid, mis varasemalt on kinnitatud, enam ei kehti ja sügisel tuleb täiesti uuest olukorrast järgmise aasta eelarvet koostada. Ja ei ole välistatud, et sügisel tuleb ka veel rääkida selle aasta teisest lisaeelarvest. Nii et see eelarve ümber seonduv kindlasti on üks kõige olulisemaid teemasid ja tekitab väga tõsiseid vaidlusi nii koalitsiooni sees kui ka koalitsiooni ja opositsiooni vahel. Ja noh, neid jooksvaid eelnõusid, mis üle kandusid, eks neid ole erinevaid, et nendega tuleb ka edasi tegeleda ja võib-olla toob suvi uusi ettepanekuid valitsusest ja mine tea, võib-olla opositsioonki suvel töötab ja tuleb mõne ettepanekuga välja. Jah, üks teema, mis varem või hiljem tuleb lauale, on ju kindlasti see Euroopa Liidu korona pandeemias taastumise kava ja see toetusmeetmed, et Eesti on annud nagu põhimõttelised seisukohad, millega siis peaminister läheb nendele läbirääkimistele ja meie seisukohtade eest siis seisma ja ma ütleks, et ka võitlema, aga milline see lõpptulemus välja kujuneb, seda me täna ei oska öelda, sest kahtlemata need läbirääkimised saavad olema väga pingelised ja seal on väga erinevaid arusaamu ja erinevaid sihte, mida mõni üks või teine riik soovib näha just nimelt laual, nii et
kui see on jõudnud mingisse staadiumisse, siis tuleb see ju kindlasti ka Riigikokku otsustamisele, et kas me kiidame need Eesti poolsed seisukohad ja mida me suutsime siis seal ära kaitsta, kiidame heaks või mitte. Me ei tea täna, milline see pakett saab olema. Eks me peame siin suvel olema valmis ka selleks, et mingitel ootamatutel asjaoludel kokku tullavad. Ega me ju tegelikult ei tea, mis see majanduses toimuma hakkab. Et kui palju majanduses toimub ja sügisel on see kriitiline punkt, eks ole, kus on selge, missugused ettevõtted ei suuda taastuda ja missugused suudavad taastuda, missugune on see proportsioon ja kas me peame mingid erilisi uusi abinõusid rakendama, see on osa nendest on valitsuse käes, aga osa tuleb kindlasti läbi Riigikogu, nii et no veel hullem on see, millest üldse ei taha mõeldagi, et võib tulla veel uus viiruse laine, eks ole, nii et me oleme nagu võib-olla võiks öelda seda, et me oleme enne seda sügist oleme rohkem määramatus olukorras kui mõnedel varasematel aastatel, et on niisugust ebamääraste kahtlasi arenguid, mille kohta ei oska praegu mingit seisukohta võtta rohkem kui muidu see nagu traditsiooniliselt olnud. Sügis on eelarve aeg ja see on kõige tähtsam ja kõige suurem dokument ja see on ka, aga no nii nagu siin ära esimeski ütles, et see Euroopa tavaliselt on nii, et see 7 aasta eelarve saab valmis alati tunduvalt hiljem kui plaanitud. Ehk tegelikult see 7 aasta eelarve peaks selle aasta lõpuks valmis saama, aga nüüd on sisuliselt 2 eelarvet korraga, et üks on või no, koos või lahus või kuidas on, eks ole, miljard, triljon on ühtpidi ja 750 miljardit on teistpidi, kas pannakse need kokku või panda kokku. Nii et me võime siin praegu pikalt heietada teadmata tegelikult, mis toimub. Nii et kui me teada saame, siis me muidugi omad seisukohad kujundame. Ja nüüd üks küsimus, millega sügisel teil tuleb tegelema hakata, mis on ka palju vaidluse tekitanud, on erakondade rahastamise järelevalve komisjoni likvideerimine, mida saab 50 000 parandusettepanekut. Mis moodi sellega tuleks edasi minna ja miks seda ikkagi vaja oleks teha? Helir-Valdor Seeder, mis te arvate? Küsimus mulle. No mina arvan, et see küsimus on üle tähtsustatud, et Eestis on siiamaani toiminud erakondade rahastamise järelevalve päris hästi. Ja ma arvan, et andes seda üle riigikontrollile midagi ei muutu halvemaks, vaid ikka see eesmärk on muuta paremaks. Nii et see eesmärk, mida kõik ajakirjanikud ka oma küsimusse kindlasti eelnevalt arvamusena ütlevad, et tegemist on järelevalve komisjoni likvideerimise eelnõuga. Mina ütlen, et vastupidi, eelnõu eesmärk on parandada ja tugendada veelgi ja tõhustada järelevalvet ja anda see funktsioon üle sõltumatule ja teovõimelisemale organisatsioonile, kelleks riigikontroll kindlasti on. Riigikontrolli võimekus ja kogemus on kindlasti suurem kui sellel väikesel komisjonil, kuhu erakonna esindajad ise nimetavad omalt poolt ka veel siis järelvalvajad. Ja need spekulatsioonid, et just kui see on vastuolus põhiseaduse kõige muuga, kõike seda arutatakse läbi, et ei võeta vastu parlamendi poolt põhiseadusega vastu olevat eelnõud ja lisaks on meil kontrollimehanismid õiguskantsleri näol, riigikohtu näol, et kindlasti lõpptulemus saab olema see, mis on kooskõlas põhiseadusega ja tuletan meelde, et aastaid tagasi tegi selle ettepaneku ju tolla ajal ametis olnud õiguskantsler. See oli õiguskantsleri ettepanek aastaid tagasi anda erakondade järelevalve teostamine üle riigikontrollile. Nii et näha siin mingisugust ühe või teise erakonna tohutut vandenõud või tonti on absoluutselt vale. Ja need hirmud, et seaduse muudatuse käigus just kui praegu poolele olevad menetlused lõpetatakse ära, ei, me oleme seda korduvalt kinnitanud ja seadusesse saab see ka väga selgelt kirja. Kõik need menetlused, mis praegu on komisjonis pooleli, lähevad üle ja nendega tegeleb edasi siis riigikontroll ja samuti aegumistähtajad vaadatakse ümber. Seal on praegu 3-aastane tähtaeg, see kindlasti ei ole mõistlik. Kas see saab olema sama, mis esimese või teise astme kuritegudel või jääb nii nagu ta komisjoni puhul praegu on, et sisuliselt mõistliku tähtaja jooksul
et seda me menetleme ja lahendus saab olema parim. Nüüd tõepoolest sinna on tehtud 50 000 muudatusettepanekut, mis tähendab, et sellisel kujul seda eelnud kindlasti edasi menetleda mõtet ei ole. Sest noh, hakata hääletama Riigikogus 50 000 ettepanekut üks aaval, kus on võimalik ka võtta 10-minutilise vaheaegu, kui tahad nurjata selle eelnõu menetlemist, siis see toimub kuid ilma, et ühtegi teist küsimus parlamendis arutada saaks. Aastaid pigem. Aastaid on võimalik, eks ole. Nii et see on selge, et sellisel kujul seda eelnõud edasi menetleda ei saa, eks suvi on vahel. Saab mõelda, siin on ju igasugu alternatiivseid võimalusi, on võimalik valitsuse poolt algatada uus eelnõu ja sel juhul on võimalik seda siduda usaldusega ja vältida taolist protseduuri. Teine võimalus on, mis ei ole hea parlamentaarne tava, aga erandjuhtudel on seda ka varasemalt tehtud, vormistada see ühe muudatusettepanekuna ühe eelnõu juurde, teisel lugemisel ja võtta ta muudatusettepanekuna tervikuna vastu. Ka see võimalus on täiesti seaduslikult olemas, mis kindlasti ei ole hea parlamentaarne tava ja mida siin üliarva on kasutatud. Nii et need võimalused on olemas, eks sügisel, kui parlament koguneb, arutame, vaatame, mis need paremad lahendused on. Ka siin Kallaseks küsiks, et kui uhke Eesti selle seadusele olla võiks, kui see vastu võetakse? No ma, muidugi minu seisukoht erineb mõnevõrra, aga ma julgeksin väita, et ma hea meelega väljendan oma seisukohta, mis on põhineb sellel kogemusel, mis mul oli oma eelmises ametikohas. Ja siis oli, et ma ei räägiksin isegi opositsiooni nimel, vaid et põhimõtteliselt poliitilist otsustamist ümbritseb umbusalduse väli. Ja see on objektiiv, seepärast, et on erinevad vaated ja need, kellele see, mis tehakse võimu juures ei meeldi, need kohe ka kahtlustavad seda, et see ei ole puhas mäng. Ja seetõttu nagu peab seda umbusalduse välja nagu hajutama nii palju kui saab. Ja nüüd ütleme niisugused institutsioonid nagu see riigieelarve kontrollikomisjon hajutavad oma olemuselt sellist umbusalduse välja. Head lahendust selle kontrollimiseks, et see riigikontroll oleks parem, olen surm kindlalt veendunud, et see ei ole parem lahendus. Aga see ei ole ka halvem lahendus, aga see ei olegi nagu see teema. Teema on see, et me muudame seda umbusalduse või seda usalduse välja, tekitame kahtluse ise enda suhtes, et me siis, et seal on mingi probleem ja noh, ütleme puht taktikaliselt, mina hea meelega soovitaksin koalitsioonil küll lihtsalt vahetada need inimesed välja sellisel juhul või noh, kui sul on erinevad poolte esindajad, siis need ju kõik tasakaalustavad tegelikult, nii on see Eesti Panga nõukogus, nii on see igal pool, kuhu määratakse erinevad jõudud esindajad, et see oleks nagu parem lahendus, kui seda asja nagu likvideerida. Ma olen paljude kriitiliste arvamustega nõus selle eelarve ja selle komisjoni suhtes, aga see erakondade rahastamise teema on nii ülisensitiivne igal pool ja ma julgen siin väita ka seda, et Eesti süsteem on üks paremaid võrreldes paljude teiste riikidega, kus on palju rohkem niisugust halle alasid ja tõttu see süsteem nagu töötab, et noh, ma selles mõttes arvan, et see üldse selle asja muutmine võiks toimuda teisiti, et kui seal on pretensioon inimeste suhtes, siis see on meie käes, paneme, nimetame siis sinna uue kolleegum või midagi taolist. Aga ma arvan ka, et eks sügise jõuame seda arutada. Meie oleme teinud siis, ütleme, Reformierakond tegi seda minust ühe parandusettepaneku. Ma tahan nii palju lisada, et minu arvates ei ole küll küsimus konkreetselt ainult nendes inimestes, kes seal on. Et eks need inimesed ole ka vahetunud ja inimestega on ka läbi aegade probleeme olnud ju. Me oleme näinud. Inimestega on alati igal pool probleeme. Aga antud juhul ei ole kindlasti lahendus see, et me vahetame ühe aktiivse parteipoliitiku, teise aktiivse parteipoliitiku vastu ja siis oleks just kui probleem lahendatud. Et minu arvates on olemuslikult see vale, et erakonnad ise teostavad enda üle järelvalvet enda aktiivsete poliitikute kaudu, kes ka kandideerivad, osalevad valimistel, kandideerivad, samuti rahastavad ise enda kampaaniat ja pärast seal samas komisjonis kontrollivad ise enda üle siis. Et see ei näi ka väliselt usaldusväärne ja sellele on juhitud tähelepanu ka väljast poole. Aga see on tõesti arutelu koht ja kuna nüüd see konkreetne eelnõu ilmselt sellisel kujul jääb
siia menetlusse ja edasi teda menetleda mõtet ei ole teisele ja kolmandale lugemisele viia, siis on nüüd tõsine arutelu ja mõtlemise koht. Üks küsimus oleks veel siin Kallasele, et kui põhjendatuks teie peate seda, et komisjoni usaldusväärsus või komisjoni liikmete usaldusväärsus hinnatakse nende vanemate järgi, nagu me kuulsime Riigikogu ees selle eelnõu arutelul, et kus komisjoni aseesimene kohta öeldi, et ta ei ole usaldusväärne, sest tema isa on olnud ühe partei juht. Noh, ütleme, ma küll ei usu, et sisuliselt see mõjutaks arvamuse või kujundamist. Ma austas ei pandud, tuleb meelde küll jah, midagi taolist, aga no see on, see kuulub niisuguse poliitilise belletristika valdkonda, kus mis tõsises arutelus ei ole niisugused asjad argumentid. Sest meil on ju neid, oi jumal, siis me lähme ei tea kuhu, kui me hakkame sellised asju nagu arutama. Aga siiski ma jätkaks veel, kui te andsite võimaluse meil siin väidelda. Kuuses üks huvitav asi on see, et kui aeg veel lubab, eks ole, minu mõelest on, mille üle peab mõtlema, et kuigi Riigikogu töö ja kodukorra seadus minu mõelest on väga hea. Need protseduurid on sellised, et annavad võimaluse tasakaalustatult. Tegelikult kõikidel Riigikogu liikmetel on võimalus oma seisukohti esitada ja seisukohti kaitsta ja nii edasi. Aga puudub nagu niisugune vaidluse formaat, et no me oleme siin kahekesti vahetanud teine teist, eks ole, kui oleme tahtnud, kui me oleme tahtnud vaielda konkreetselt kellegi Riigikogu liikmega tema väidete peale, et mitte ei ole ettevalmistatud avaldus seoses valitsuse eelnõuga, vaid on lihtsalt argumendid, mille vastu sa tahaksid öelda. Noh, Briti parlamendis käib see kogu aeg nii, eks ole, opositsioon, koalitsioon. Et see küsimus on üks huvitav asi, et võiks mõelda, aga muidugi noh, põhimõtteliselt see maailma ajalool kogu palju ei muuda ja tervikuna see protseduurid on head. Aga ma veel kord ütlen seda, et noh, et tegelikult on ju olemas ikkagi ka kohus, kus on, eks ole, see ei ole võimalik siis laiendada, mis on nii-öelda põhimõtteliselt kolmas võim ja või teine võim või mis ta on, et kus kui on vaidlusi selliste ka nende rahastamise asjade üle, et siis lõpuks jõuab see mingi halduskohtu menetluseni või on see liiga kohmakas, aga ma ei ole ka eriti kursis nende kõigi detailidega, et noh, ma sest Riigikontroll on tegelikult ikka üks ametkond. Tema ei ole selline, ta on põhimõtteliselt ikkagi ametiasutus, mis töötab, meil on suur respekt ja mul on isiklikult suur respekt ja nii edasi, aga ta on ikkagi üks asutus, mis nagu on riigiaparadi osa. Aga no me võime ilmselt siin lõputult vaielda ja ei tingimata ei veena üksteist ära, et laste teema nihkub siis sinna sügisesse. Ma võtaks ka sellel küsimusel sõna. Et see, et komisjoni liikmeid vaadatakse läbi sellise perekondliku prisma, see ei olnud mitte põhirõhk sellel, et tegemist on isa ja pojaga, vaid tegelikult ju pistükis selliste ühtsete arusaama ja ideoloogia kandmisega, mida siis mõlemad esindavad. Aga see ongi üks komisjoni rahastamisjärelevalve komisjoni nõrk koht just nimelt see, et poliitikud teostavad ise enda järgi järelevalvet. Ja kui me vaatame seda praktikat seal, siis tõepoolest järelevalve komisjon on praktiliselt kõik kaasused, mis on kohtusse välja läinud, kõik on võitnud, mis on väga tänuväärne, väga tubli ja hea saavutus. Aga samas on ka ju väga palju neid asju, mis ei ole kohtusse jõudnud ja mis kahtlemata inimeste õigustunnet riivavad ja nende arusaama õigest ja valest, sellepärast, et tänane rahastamisjärelevalve komisjon otsustab ju hääletamise teel, millised kaasused võetakse uurimise alla, millised saadetakse kohtusse ja nagu me teame, meie poliitiline süsteem, parlamentaarne süsteem on ju täiesti puhtalt selline nagu ta on, opositsioon, koalitsioon,
koalitsioonil on rohkem liikmeid, rohkem esindajaid kui opositsioonil ja me oleme varasematel aastatel läinud ju sellest tingitud sellist mitte väga lõpuni objektiivset tegutsemist komisjonis. Ja põhi eesmärk, miks viiakse rahastamise kontroll üle riigikontrolli kätte, ongi just nimelt see, et tagada täielik erapooletus, tagada kompetents, parem kompetents, tagada paremad vahendid selle küsimusega tegelemiseks ja kahtlemata riigikontrollist paremat instantsi selleks ei ole. Ma olen olnud ka eelmises komisjonis, eelmises koosseisus olin 4 aastat riigieelarve erikontrolli komisjoni liige, kus me iganädalaselt kohtusime mitu korda riigikontrolli esindajatega erinevate auditite teemadel ja mina võin küll isiklikust kogemusest öelda, et tegemist on väga professionaalsete, väga asjatundlike ja erapooletute inimestega ja ka instantsiga. Nii et mina olen täiesti kindel, et kui nüüd see töö läheb üle riigikontrolli, siis me saame oluliselt parema tulemuse kui seni ja see on asi, mis peaks kõiki rahuldama. No, küsimuste järgi võis oletada, et kõige olulisem eelnõu, mida me sellel aastal menetlesime, oligi eelarve erakondade järelvalve rahastamise komisjon. Jah, just sellest, ma ütleks veel paar sõna sellest 50 000 ettepanekust. Et opositsioon võib olla konstruktiivne või ebakonstruktiivne. Opositsioon kas töötab kaasa, esitab asjalike küsimusi, teeb asjalike ettepanekuid ja kahtlemata sellise opositsiooniga arvestatakse ju kõige suuremal määral. Kui opositsioon on destruktiivne, kes töötab kõiges koalitsioonile vastu, a priori kõik on paha, kõik on rumal, kõik on täiesti vastu võetamatu, kui takistatakse parlamendi tööd, kui raisatakse parlamendi aega mingisuguseks selliseks absurdseks protseduurilisteks küsimusteks, mida esitatakse tundide kaupa, kui parlamendis tõmmatakse lahti pauguteid, lehvitatakse loosungeid, siis see ei ole konstruktiivne. See on obstruktsionism oma kõige halvemas vormis ja täpselt seda kujutab ka see 50 000 ettepanekut kõnealusele eelnõule. Selles ei ole mitte vähimatki soovi midagi paremini teha, midagi enda poolt häid ettepanekuid välja käia, mingit diskussiooni arendada, vaid see on täiesti otsene parlamendi töö takistamine. 50 000 ettepanekut tähendab, et 1,5 aastat vähemalt ei saaks parlament absoluutselt enda ülesandeid täita, me peaksime mingisuguse totrusega tegelema. Ja kui opositsiooni eesmärk, kui sotsiaaldemokraatliku erakonna eesmärk on takistada Eesti parlamendi ja selle läbi ka Eesti riigi toimimist, siis minu meelest on see kuritegelik samm. Nii karmilt ütlengi välja, tõepoolest, sellepärast, et selleks ei ole mitte mingisugust õigustust. See ei ole parlamentaarne käitumine, see ei ole ühe normaalse opositsiooni käitumine. Ja noh, eks me siis tõesti vaatame, kuidas me selle probleemi siin lahendame, kuidas me sellest üle saame. Ma loodan, et sotsiaaldemokraatlik erakond saab ise aru, et selline käitumine ei sobi ja nad võtavad ise enda need ettepanekud tagasi.